Merhaba arkadaşlar. Çarşambanın hangi köyle? Belirgen miydi? Kim? Köyün adı. Benim mi? He. Gürere. Kayabaşı. Kayabaşı köyünde bazı ramotları görüyorsunuz. Kendileri el yapımı yapıyorlar. Makas vs yok. Bunlarla taşıyorlar. Ama lastiğini bir türlü tamir edemiyorlar. Bunun adı yani patronun traktör de bunun piyonlarından sökmeden bana getirmiş. Bu lastiği makineye de takamam şimdi. Aparatta kullanmayacağım. Levyeyle sökmem gerekecek. Biraz uğraştıracak ama. Bazıları kendi yapmaya çalışacaktır. Bu yüzden levyeyle anlatarak sökeceğim. Lan cırt etmesene. Video çekerken tutsana. Ey daha bir dakika beklesen ne olur. Kusura bakmayın. Şimdi bunu sökelim. Bende topuk düşürme aparatı var ama köylüler bazen kendi kendilerine kendi imkanlarıyla lastik yapmayı ister. Ben de nasıl yapıldığını göstereyim diyeyim. Eskiden hep böyle sökerdim. 10 yıl böyle söktüm. Bayağı paslı. Bayağı da uğraştıracağı benziyor. Şam bir yerde bayağı kötü olmuş. Fındık çekecekmiş. Acele istiyorum. Levyeyi bu şekilde çekiyorsunuz ve böyle çeviriyorsunuz. Bu şekilde kolay sökebilirsiniz. Ama levyeyi takarken levye içeri fazla gitmesin. Sadece damağa gelsin yetiyor. Topuğa yani. Bu kısmı topuk. İçeri fazla giderse şamiyeli delersiniz. Elimde topuk düşürme aparatı olduğu için elimde takozlar yok. Bu yüzden biraz uğraştım. Ama genelde levyeyle yapıyorum bu işi.
Sigara içilmedi dışarıda ya dışarıda. Kamera görüşmüyor zaman. Burada bir patlak var. Şimdi bunu havaya indirmeden başka bir patlak var mı diye bakacağım. Ama yapıştırdıktan sonra bir daha kontrol etmeyeceğim. Arkamda 640 vardı. Görmek isteyenler vardı. Bir dolaş şu 640'ı. Bunun direksiyon yeni pompayı gönderdik pompacıya. Burada biz de yapabilirdik ama parçası yok. Bu sebeple sökmedim. Kendisi bu motor fındık patozu olduğu için acil lazım bu. Ben de direksiyonu söktüm, acil gönderdim. Gelince hemen takacağız. Ardından patoda devam edecek. Bakın. Burada 2 tane damper hortumu var. Bunun biri patoda bağlanıyor. Bir de geri dönüş borusu var patoda. Bu kolu şöyle yukarıya bağlayıp bırakıyorsun. Sürekli patoda yağ gidiyor. Patoda giden yağ buradan geri geliyor. Piston piston kolları kullandığınız zaman buraya yağ gelmiyor. Kaldırma yapıyor. O kolları serbest bıraktığınız zaman ise yağ sürekli dolaşıyor. O yüzden 3 tane hortum var. Arkadan bakabilirsin. Hortumlara bak. Bir tane patlak varmış. Başka bir patlak çıkmadı. Ama makineyi havasız sürmüş. Kani işte bu. Bak göster adama. Fındık toplayacağım diyor. Geçen sene Facebook mudur, Faci midir nedir fotoğraflar atmış. Köpek kankasıyla manzara seyrediyordu. Köpek derken bir hayvana benziyor. 4 bacaklı işte. Ondan fotoğraflar bol bol paylaşıyordu. Gene belki öyledir. İşten kaçar belki, öyle mi acaba? Yok mu? Bizim oralarda böyle remork yok. Genelde hepsi damperlidir. Bunlar ise kendileri yapıyorlar. Yani farklı bir köylerin hepsinde böyle remork bulunuyor. Biraz daha alçak makasları yok. Pek masrafı olmaz. Fındık taşımak için işe yarar. Bunun elektrikli taşlamayla taşlamak için havayı indirmiyorum. Daha kolay taşlanıyor. İlacı da kullandıktan sonra havayı indiriyorum. Ama sizler sıcak yamak yapacaksınız. O işi bilirsiniz zaten. Sana biri çıktı ya. Ne yapıyor? Bu ne oğlum bu kafasına? Sonra.
Lastiğin içerisindeki kiri ıslak bezle temizleyebilirsiniz. Neresi? Oradan var mı? Kapısı ne çekiyor? Ben de. Güzel mi yaptın bu küçük elini? Yok ya, bu onun birinden aldım ben onu ya. Levye. Lastiği takarken topuk sübop tarafından içeriye girmeden sübop tarafından başlasın. Ardından levyenizde şu şekilde tırnak olabilir. Janta takarsınız. İçeri girmeyecek bu levye. İçeri girerse yırtılır. Eliyle siper yapıp içeriye basıyorum lastiği. Tek başınıza yapmak mümkün. Çok kolay. 10 yıl böyle söktüm lastikleri. Şimdi topuk aparatı var. Topuk düşürme aparatı. İşlerimi yetiştiremediğim için topuk düşürme aparatını alıp aldım, zaman kazanıyorum böylece. Lastiği içeri çıkarırken fazla levyeyi janta yakın takın. Buraya takarsanız sıkışır ve de zor geçer. Bakın sübuba zarar vermeden en son sübub tarafından başladık. Sübub tarafından bitirdik. Bu şekilde yaparsanız lastiği kolay tamir edebilirsiniz. Hadi kirkoyu indi. Az daha. Az daha. Az daha. Lastiğin topu janta oturacak. Eğer janta oturmazsa bu tarafı geçmez. Biraz da fazla dışarı gelir. O zaman da havayı fazla vurursunuz. Şamiyel yırtılmış olur.
Ve böylece lastiği bitirmiş olduk. Ayrıca çaniyi de tamir etmiş olduk. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.